Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 25 Zanvye. Nou demar avek bann gran tit. Avek gro lapli ki pe tonbe depi yer swar, Biro Meteorolozi in met en alert oranz e DRDM in konsey dimoun pour reste se zot si zot napa nesesite pour zot deplase. Se Alison Camille e Keddy Agnes ki le de meyer atlet pour 2018. Prezidan Danny Faure in aprann plis lo bann proze ki Minister Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima pe travay lo la pandan en vizit ki in fer laba. E Lanmerik in demann en miting irzan Konsey Sekirite Nasyon Ini pour diskit lo sitiasyon Venezuela. Nou al lo bann detay aprezan. Sa gro lapli ki pe tonbe depi byen boner ozordi pe konmans okazyonn dega dan detrwa landrwa. Par konsekans, DRDM in dir ki Biro Meteorolozi in lans sa ki zot in apel en alert oranz. Sa i konman en siny prekosyon pour manm piblik kot lakour. DRDM in konsey dimoun pour reste se zot si napa nesesite pour zot deplase. Sa alert oranz pou reste an fors ziska 10 er diswar tanto. Antretan, DRDM i averti drayver ki an rezilta sa lapli ki pe kontinyen tonbe, i annan plizyer semen ki inonde avek delo. Sa i enkli dan plato Barbarons, i annan lateras ki'n grennen Grand Anse Mahé. Semen Anse Boileau e Anse La Mouche in osi inonde. DRDM in dir ki i pou gard piblik okouran lo nenport nouvo devlopman. Praslin in osi annan move tan kot in annan gro lapli depi yer swar e bomaten, en miray kot en lakour in grennen Bel Air dan distrik Grand Anse. Sa ti ariv bomaten. Met sa landrwa, Msye Kenson Sofola, pa ti kot li sa letan. I dir ki i ti kit se li ver 9 er edmi e pli tar en dimoun ti alert li ki ti annan keksoz mal kot son lakour. Ler i ti ariv kot li, sa miray ki'n fer an blok avek beton ti'n degrengole, en miray ki ti'n konstri 30 an pase. In annan detrwa zour ki gro lapli pe tonbe detanzaot, bann dimoun ki fer larout Barbarons pour al ver Grand Anse in petet remark sa ki parey en nouvo semen later rouz anler lo montanny dan zalantour Grand Anse e La Misère. I paret ki avek gro lapli in annan kek debouli ansanm avek later lo sa montanny. Nou lekip ti filmen sa bann zimaz apartir lotel Avani e Lakademi Tourizm La Misère yer bomaten. I paret ki sa lensidan in ariv dan lannwit Merkredi pour vin lo Zedi. Ziska prezan, personn pa konnen kwa egzakteman ki'n pase laba. Nou'n kontakte DRDM e zot osi zot pa'n kapab konfirmen ki'n arive lo sa montanny. Minister Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima pe travay lo diferan proze pour ede amelyor zot bann mezir konservasyon ek prezervasyon lanvironnman. Prezidan Danny Faure ti aprann plis lo sa bann proze pandan en vizit ki i ti fer kot sa minister bomaten. Pandan son vizit, bann travayer sa minister in osi eksprim serten defi ki zot pe fer fas avek. Minister Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima i enn parmi bann minister ki zot bann seksyon i eparpiye dan diferan landrwa: Le Chantier Mall, Antichamber, Zarden Botanik ek Rivyer Anglez. Enn parmi bann pwen ki ti leve par bann travayer sa minister pandan vizit Prezidan ti kondisyon ki zot travay ladan, ki zot dir pa ideal. I annan nouvo Government House pour bann minister e lezot departman gouvernman ki pou konmanse sa lannen. Donk, Departman Lanvironnman i pou enn sa departman ki pou ganny lespas dan nouvo building. Sa i a rezoud en pti pe nou issue lespas, akoz parey ou kapab vwar, nou annan lespas ki dan bann building gouvernman, apre i annan ki nou bezwen lwe avek sekter prive. En mank travayer i en lot defi ki sa minister pe fer fas avek, e enn son priyorite se pour ogmant son resours imen. Nou bann seksyon i pa bann gran seksyon ler ou get zot. Me selman travay bokou dan lanvironnman, akoz lanvironnman i deal avek konservasyon, prezervasyon, me osi bann laspe devlopman. Par egzanp, nou annan en seksyon ki deal avek bann planning application, ki deal avek bann issue planning authority, tou devlopman ki arive. Donk, i annan bokou travay. Pei pe devlope e tousala pe monte, me en konsern ki nou'n express avek Prezidan se ki staffing i en issue. ki plizyer nou bann seksyon, lamazorite nou bann seksyon i bezwen ranforsman, akoz pour lemoman i annan en kantite travay lo bann staff. Pandan son vizit, Prezidan Faure in aprann plis lo bann diferan proze ki sa minister i annan pour fer, sirtou Departman Lenerzi ek Sanzman Klima. Sekreter prensipal pour sa departman, Wills Agricole, i dir ki enn parmi zot bann priyorite se pour entrodwir plis lenerzi renouvlab. Nou target lenerzi renouvlab ki nou ti fer pour en polisi depi 2010 ziska 2030, i 5% lenerzi renouvlab dan nou energy mix, ki nou ti pe mazinen pour arive an 2020. Me la mon kapab dir ou nou preski depase sa. E la nou pe travay lo sa next target ki 15% pour lannen 2030. E la kot nou annan bann proze lenerzi ki pou ed nou ariv sa target. E en lot proze enportan ki nou pe anvizaze fer, e ki deza nou'n fini lans tender, se en 4 megawatt PV dan lagon Providence. E la, sa proze deza li menm li, i pou, si nou arive konplet li, i pou en premye proze ki ganny fer dan Lafrik. Departman Lanvironnman li pe kontinyen travay lo son bann lalwa e polisi pour moderniz zot, pour met zot anliny avek bann nouvo devlopman. Sa vizit i enn parmi bann vizit routin ki Prezidan Faure i fer toulezan kot bann minister ek departman gouvernman. Parey ou'n kapab swiv an direk lo televizyon e osi radyo, seremoni kouronnman bann atlet, bann meyer atlet pour lannen pase 2018 fek terminen. E sa ti asiste par Prezidan Larepiblik e Vis Prezidan, e se Alison Camille ek Kelly Agnes ki de meyer atlet pour 2018. Alison Camille i en zwer badminton ki ti ranport meday lor dan sanpyona Lafrik, tandis ki Kelly Agnes i en bokser ki parmi son rezilta ti en meday bronz ranporte dan Zwe Commonwealth Lostrali. Se Prezidan Larepiblik ki ti prezant sa de meyer atlet avek zot lakoup. Akote sa de meyer atlet senior, i osi annan Shakira Rose e Damien Laporte ki ti le de meyer atlet junior 2018. E ou rapel ki sete Liza Labiche, atlet sot an oter, ki ti meyer atlet fanm 2017, e lo kote zonm se Dylan Sikobo ki ti fer atletik ki ti sorti meyer. Nou al lo en lot size nasyonal, i annan mwens ka krim ki lapolis in rikorde lannen pase konpare avek 2017. An total, Departman Lapolis ti rikord 4239 ka lannen pase, 375 an mwens ki 2017. Bomaten, lapolis ti donn en revi lakantite krim ki zot ti anrezistre pour lannen 2018. Departman Lapolis in dir ki sa rediksyon dan lakantite ka krim ki zot in rikorde i rezilta sa zefor an plis ki zot in mete lannen pase. Target lapolis o komansman 2018 ti pou redwir lakantite ka krim dan pei par 3%. Sa in akonpli e rezilta in menm sirpas sa target, kot Departman Lapolis in rikord en rediksyon 8% dan kantite krim pour lannen pase. An 2017, i ti rikord en total 4614 ka krim, e lannen pase, 4239 ka. Sa i 375 ka an mwens ki 2017. Sa ti anonse pandan rankont anyel ki lapolis i fer pour evalye zot performans. Bann kalite krim ki'n pli frekan lannen pase ti vol, kas lakaz e batiman pour vole, e bann lofans kont en lot endividi, par egzanp lager. Depite Komisyoner Lapolis, Romano Songor, in dir ki menm si sa lannen in konmans avek kat ka ki zot soupsonnen konman mert, zefor Departman Lapolis pour mentenir sa bon rezilta pour konbat krim i kontinyen. Mert i ganny konsidere konman bann lofans serye. E osi, letan nou kategoriz li, i bann lofans against a person ki nou dir sa, i en pe difisil pour kapab prevent akoz bann sirkonstans. Par egzanp, dimoun i fer bann lofans konman zoure, lager, anba lenfliyans. So, ansanm avek nou lofis PRO, nou anvizaze se fer bann progranm edikasyonnel pour nou edik dimoun ki mannyer nou pou konport nou lo semen piblik, sirtou letan nou anba lenfliyans. Msye Songor i dir ki malgre sa rediksyon dan lakantite krim lannen pase, Departman Lapolis in fer fas avek serten defi. Lannen pase ankor, malgre bon travay Departman Lapolis, in annan serten rapor kot serten zofisye in petet annan move konportman anver manm piblik. Petet ki mannyer Departman Lapolis i anvizaze adres sa sitiasyon sa lannen? Bon, nou, lafors lapolis Sesel i ganny fer avek de, konmsi nou annan de louvraz prensipal. Nou annan sa servis ki nou bezwen donn piblik, apre osi nou annan lafors disipliner. E lo sa bout disiplin, nou bezwen met disiplin avek nou bann zofisye. Nou bann zofisye bezwen konpran pour dir nou annan en responsabilite, zonm dan liniform, i annan en fason ki mannyer nou konport nou. Nou pa la pour nou abiz nou pouvwar, nou pa la pour nou bat dimoun, nou pa la pour fer sesi, nou pa la pour fer keksoz mal. Me par kont osi, nou annan sa unit Internal Affairs ki fer lanket kont nou bann zofisye. E si okenn zofisye in komet okenn lofans disiplin, zot ganny deal avek accordingly. Me nou toultan fer sir ki nou bezwen donn sa lot bout servis. En servis ki standar, en servis ki alaoter, e dan sa servis ki nou pe, konmsi nou pe anplway nou bann zofisye pour donnen, pour toultan reste angaze, pour zot fer sir zot konnen kwa ki pe pase. Zot santi pour dir nou form parti sa kominote, nou bezwen lager kont krim dan sa kominote. Nou bezwen fer sir sa kominote santi zot sen e sof. En topik lannen pase ki'n frap manm piblik, lasosyete li menm, i sa bann koksis ki'n aparet en pe partou kot legliz. Mannyer nou konpran, i annan bann eksper sorti La Réunion ki'n sipoze vini pour egzamin sa bann koksis. Petet en update lo la. Sa update lo sa bann ensidan koksis, i ava vin a son moman apropriye. Lo son kote, Komisyoner Lapolis, Kishna Labonte, in ankouraz bann zofisye lapolis pour kontinyen travay san ses dapre zot serman ki zot in fer. All the efforts of the police must be directed. The protection of life and property, the preservation of public tranquility, and the absence of crime will alone prove whether those efforts have been successful and whether the objects for which the police were appointed have been attained. Pandan sa rankont, en group zofisye ti osi ganny rekonnet pour zot zefor ekstra lannen pase e bann kour formasyon ki zot in swiv. Propriyete, anpes e detekte krim. E apre ki zot in repet zot serman ankor enn fwa pour sa lannen pour travay san lafreyer, preferans ou rankin, en group zofisye ansanm avek Komisyoner Kishna Labonte ti koup gato pour komemor bann sikse lannen 2018. E nou retourn en pe lo sitiasyon letan. Nou fek resevwar en kominike lapolis ki'n enform nou ki semen Montagne Posée in konpletman bloke. Sa se akoz lateras ki'n grenn lo semen an rezilta gro lapli ki pe kontinyen tonbe. Lapolis pe enform bann drayver ki pa vo lapenn servi sa semen dan toulede direksyon. Minis pour Lanplwa, Myriam Telemaque, in rankontre bann travayer lotel Berjaya Beau Vallon Bay dan son premye vizit kot en letablisman touristik pour sa lannen. Madanm Telemaque avek o zofisye dan son minister in rankontre bann travayer dan diferan departman kot zot in diskit lo zot bann problenm e osi reisit. Okour sa vizit, Minis Telemaque ti dir ki i ti'n obzerve ki moral bann travayer laba ti vreman ba. Pli tar, i ti demann ladministrasyon lotel pour adres sa sitiasyon o pli vit posib. Apre ki Minis avek son delegasyon ti'n vizit letablisman, zot ti zwenn avek ladministrasyon pour fer en kontrandi vizit e zwenn avek nouvo General Manager sa lotel. Manager ti akeyir byen bann rekomandasyon ki Minis ti fer e in asir Minis ki i pou fer tou pour amelyor sitiasyon bann travayer, osi ki zot lanvironnman travay. Ombudsman i dir ki gouvernman i devret revwar sistenm ledikasyon Sesel pour azout serten size obligatwar lo progranm skoler. Madanm Nicole Tirant-Gérardy in dir sa dan en mesaz pour mark Lazournen Ledikasyon ki ti yer. In sizer bann keksoz parey letid drwa sivik lo progranm ki al en pti pe pli o profon ki konesans sa drwa labitid ki dimoun i ordinerman refer avek toulezour. Dan son mesaz, Madanm Tirant-Gérardy i osi dir ki i enportan ki zenerasyon zanfan e zenn alavenir i aprann konpran Konstitisyon e apresye laliberte ki zot annan. I dir sa a ed zot pour aprann protez zot lekor kont bann labi e osi ede gid pei alavenir. Prezidan Danny Faure in anvoy mesaz felisitasyon pour Premye Minis Lenn, Narendra Modi, a lokazyon 70yenm laniverser Larepiblik Lenn. Prezidan Faure in anvoy mesaz felisitasyon lo son non e lo non pep Seselwa. Okour sa 70 an, Lenn in fer progre sosyo-ekonomik remarkab e konsiderab konman en pei emerzan ekonomikman. Prezidan in osi remersye Msye Modi pour son lakey salere ki ti rezerv pour li ek son delegasyon okour son vizit an Zen lannen pase. Dan en lot mesaz, sa fwa si adrese pour Prezidan Shri Ram Nath Kovind, Prezidan Faure i swet li bann meyer swe, bonn sante, lafors e sikse, lape e prosperite pour pep e gouvernman Endyen. E avan nou al lo nouvel sports, nou annan en mesaz pour tou bann zofisye servis tenny dife ek sovtaz lo Mahé. Zot ganny demande pour raport kot zot stasyon servis tenny dife respektif lo Mahé imedyatman. E ozordi, parey zot in kapab konstate, ti annan Sportsman of the Year Awards e nou bann zournalis sports i laba. Alor, nouvel sports pou pas dan bilten nouvel Kreol. E i annan Konfederasyon Foutbol Lafrik, CAF, ki'n retir sispansyon provizwar lo refri Seselwa, Bernard Camille, apre ki komite disipliner pa'n vwar okenn keksoz mal dan bann alegasyon ki ti annan kont li. Antretan, en lot refri Seselwa, Alice Barra, li in ganny sispann pour 10 an pour son lenplikasyon dan menm lensidan. Lensidan dan ki CAF ti pe fer lanket ti ariv dan en match Klib Lafrik lannen pase. Sete lannen pase ki refri Bernard Camille ti ganny akize par klib Ezipsyen Al Masry pour demann gous avan zot match dezyenm leg semifinal kont klib Kongole AS Vita. Direkter foutbol Al Masry, Ibrahim Hassan, ti dir avek en zournal dan son pei ki refri pour sa match ti'n demann zot gous ouswa larzan e zot ti dir ki zot annan laprev. Me apre ki sa zafer ti ariv devan CAF e bord disipliner Konfederasyon Foutbol Lafrik ti zwenn, zot in trouve ki sa refri Seselwa pa'n fer nanryen mal, donk in vwar son sispansyon provizwar ki CAF ti'n enpoze lo li pandan ki lanket ti pe fer ganny retire. Antretan, lot refri Seselwa, Alistair Barra, ki ti katriyenm zofisye pour sa menm match, li ti ekri CAF an Desanm e konfirmen ki sete li ki ti kontakte bann reprezantan Al Masry e ki son bann lezot koleg pa ti enplike. Swivan sa, CAF in sispann refri Alistair Barra pour 10 an. Nou'n kontakte Federasyon Foutbol Sesel pour ganny en leksplikasyon, me i pa'n posib pour ganny zot reaksyon. E avek sa, nou ariv ver lafen sa bilten. Nou revwar bann gran tit. Avek gro lapli ki pe tonbe depi yer swar, Biro Meteorolozi in met en alert oranz e DRDM in konsey dimoun pour reste se zot si napa nesesite pour zot deplase. Se Alison Camille ek Keddy Agnes ki le de meyer atlet pour 2018. Prezidan Danny Faure in aprann plis lo bann proze ki Minister Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima pe travay lo la pandan en vizit ki in fer laba. Lanmerik in demann en miting irzan Konsey Sekirite Nasyon Ini pour diskit lo sitiasyon Venezuela. E se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel pour tanto. Nou remersi zot pour zot latansyon e bonswar.